Evet, bu makinamızın üç tarafında da kapaklar mevcut. Ve kapakları çok rahat bir şekilde çıkarılabiliyor. 2-3 saniye bile sürmüyor. Bu şekilde mandalı basıp çok rahat bir şekilde kapaklar sökülüyor. Aynı şekilde 1 saniye içinde kapağı sökebiliyoruz. Bu kapakların amacı emniyeti sağlıyor. Hem de dışarıdaki filtre camdan içerideki işlemi görebiliyoruz. Aynı zamanda içerideki deliklerden toz, duman, gazın içeride hapsolmasını sağlıyor. Bu şekilde dışarı atılma şansı da olabiliyor. Şu delikler. Bir de diğeri. Bu aynı şekilde açık olarak da kullanılabiliyor. Bunun şöyle bir avantajı var. Çok büyük parçalarda ve emniyet fazla önemli olmayan parçalarda dışarıdan rahatlıkla parça konup markalama yapılabiliyor. Çok büyük parça gördüğünüz gibi konabiliyor. Evet, makine bu şekilde de kullanılabiliyor.